Hermana Amelia. Capítulo 17, ahí versículo 12 de Isaías, pe omombe'u mba'éichapa iñimportante jajapo pe cambio, porque la Biblia ocompara pe gente de este mundo con un mar revuelto, que nunca noĩri en calma. Sin embargo, ñande jaikuaáva Jehovápe, ñamantenekuaa la paz y unidad en la congregación. Ha sin duda, Jehová ovy'aitereíta ñandereheve. Mba'ére? Porque ndajaikói jadividi ni jaheka pleito, sino más bien ñandeleal chupe ha péa ombovy'aitereíta he'iháicha Sofonías capítulo 17 versículo 3. Upépe omombe'u que Jehová nde Jára oĩ nendive, ha'e ningo ipoderosoiterei, entonces ñakonfia'arã Jehováre. Muchas gracias, hermana Amelia, en el comentario. Hermana Jazmín. Isaías capítulo 20 ohechauka iñimportanteha siempre ñakonfia Jehováre añoite, porque umi judío ningo ojerovia va'ekue Egíptore, péro al final ha'ekuéra oñehundi. Ha péva ohechauka chéve ke ajerovia reíta pe sabiduría umánare, sino ke cualquier situasiónpe che añeha'ãse ajerovia Jehováre añoite, upéicharõ ikatúta asẽ porã hína. Ajépa. Gracias, mande Jazmín, el comentario. Hermana Felicia. Ha 17, 14 chembo'e avei mba'éichapa hína Jehová oprotehéta la ipuévlope. Ko'ág̃a, por ehémplo, heta ermáno osufri hína en todas partes, entónse Jehová he'i ko'ẽrõitéma oipe'ataha ko sufrimiénto ohasáva hína la ipuévlo. Ha upévare ñande ñakonfia va'erã ke Jehová okumplitaha la ipromésa hína pórke og̃uahẽmbaitéma pe gran trivulasión oipe'ataha hína pe kósa jahasáva ko'ág̃a. Muchas gracias, hermana Felicia, en el comentario de David. Egle? Capítulo 17, versículo 10. Umi israelita he'i hesarái hague Jehovágui, ha upévare ha'ekuéra oiko ojapo umi jardín iporã porãva, oñekonsentra umi kósa ha'ekuéra ikatúva ojapo en ese momento oiko porã hag̃ua. Péro upéva ogueraha chupekuéra de hesarái Jehovágui, verdad? Entonces, che ndaikoséi upéicha, añekonsentrase en las cosas ikatúva ajapo Jehovápe g̃uarã en vez de las cosas ikatu cosas materiales o un buen trabajo ikatúva areko, ha upéva ikatu chegueraha hesarái Jehovágui. Ajépa, peichaite. Gracias, hermana. Hermano Jesús. Capítulo 20, 1 al 4, por ejemplo, pensaba que a veces Jehová ojerure umi asignación ndaha'éi la ifacilpáva ñakumpli. En este caso a Isaías ojerure chupe oiko hag̃ua opío. Ñemañaha he'i que probablemente oiko con poca ropa, pero por 3 años. Mba'éichapa oiméne oaguanta ra'e ro'y tiempo umíva. O ñamañáramo pe versículo 4-re he'i que orrepresenta hague umi cautivo-pe, he'i. He'i umi ojekuaapa umi cautivo la ohokuéva aja. Será que upéicha Isaías ra'e? Será que ifácil chupe? O sea, a veces Jehová ikatu ñaneasigna cosas que ndaifacilpái aja. Pero ñande ñaiméramo dispuesto jajapo Isaías he'ihaguéicha, seguro que Jehová ñandepuru porãiterei. Ajépa, buen punto para hermano. Muchas gracias. Hermano Ayala. Capítulo 19, versículo 11, ohechauka que la único ikatuha confiar como consejero ja'e ko'ág̃a g̃uarã ha'eha Jehová. Porque ko múndope oĩva heta oĩ la iñarandúva añete ome'ẽva consejo, pero ni umi mejor consejero oĩva ko múndope ndohupitýi la Jehová consejo-pe ha sapy'ánte osẽ vai avei. Ajépa. Muchas gracias, hermano Ayala, avei ne comentario. ¿Algún otro comentario? Bueno, José. Isaías capítulo 19, versículo 21 opakue he'i ajépa que avei ajapóta Jehová peteĩ promesa ha cumplíta. Ha ñande ajépa la mayoría jajapo peteĩ promesa Jehovápe, jajapo dedicación ha ñeme'ẽ y jebautiza. Pero cierto que a veces ndaha'éi facilpa ñacumpli hag̃ua ñapromete a Jehovápe. Pero kóa ko versículo kóa ko parte chemopensa que añeha'ãva'erã. Satanás upéva la ijobjetivo ha'e ñanemokankyse ani hag̃ua ñakumpli pe ñane promesa de dedicación jebautizarõ guare. Ha'e upéva la ijobjetivo, ñanemombyryse upéi. Péro upéva chemopensa ke koma ke Satanás oñeha'ã, che koma razón añeha'ãve va'erã, pórke katuetei Jehová chepytyvõta akumpli hag̃ua pe apromete va'ekue chupe aservítarõ guare. Ajépa. Muchas gracias, hermano José, avei ne comentario. ¿Algún comentario más? No hay tiempo. Hermano Lucio. Ciertamente, ñanemokyre'ỹetei la profecía de Isaías 17, 13, 14 aje'i José omenciona. Porque ciertamente ko aja heta mba'e la ohasa la siervo de Jehová ko'ag̃aite peve. Por más que no sea en aquel tiempo, pero ápe tuichaite esperanza Jehová ome'ẽ ñande que ko'ẽrõitéma ko'ã mba'e opataha. Ajépa, tuichaite hermano Lucio. Muchas gracias enterovetépe, pene comentario porãre avei. Gracias mantente ahí, hermano Gustavo, ko parte. Entonces, ko parte tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme ñamohu'ã hag̃ua ñahendumíta la lectura bíblica. Entonces, hermano Antonio, oleéta ñandéve pe capítulo 19 de Isaías, pe versículo 1 guive 12 peve. Ñahendumína chupe. Peteĩ mensáhe Egipto kóntrape. Pemañami, Jehová ou hína umi arai ári ha oike Egíptope. Umi Egiptoygua dioskuéra ndovaléi mba'everã, oryrýi osusũta Ñandejára renondépe, ha umi Egiptogua okyhyjetereíta. Omopu'ãta umi egípciope oñokóntrape, ha oñepyrũta oñorairõ oñondive, káda uno opu'ãta iñermáno ha ivesínore. Umi siuda oñorairõmbáta ha umi rréino opu'ãta ojuehe. Umi Egiptogua okyhyjetereíta ha ombyaíta la oplaneáva hikuái. Ha'ekuéra ojeruréta ajúda umi idioskuérape, umi pajesérope, umi espiritístape ha umi adivínope. Che ahejáta Egipto opyta peteĩ rréi iñañáva poguýpe, peteĩ rréi ipy'ahatãva ogovernáta hesekuéra. Ñandejára Jehová hína umi ehérsito yvagapegua ruvicha, ha ha'e he'íma ojapotaha ko'ã mba'e. Umi rrío isekopáta ha umi mar hypáta ha isékota avei. Umi arrójo osẽva rrío Nílogui oguejýta ha isekopáta. Umi rrío opytáta hyakuã vai, umi takuára ha kapi'i ijyvatéva oĩva pe y kóstare ipirupáta. Umi plánta osẽva pe rrío Nilo kóstare ipirupáta. Umi oĩva pe rrío pe Nilo rembe'ýpe oñehundipáta. Isekopáta umi yvy oñeñotỹhápe umi semílla pe rrío Nilo ysyry gotyo. Pe yvy ára orahahápe orahapáta umi plánta ipirukue ha odesapareséta. Umi peskadór ojepy'apýta, umi kuimba'e ohóva jepi opoi ipinda pe rrío Nílope oñelamentáta. Ha sa'ipaitéta umi ohóva opoi irréd ojagarra hag̃ua umi pira. Oñemotĩta umi ojapóva ao de líno ha umi ojapóva téla morotĩ asýva pe telárpe. Umi ojapóva téla opytáta yvýre. Entéro umi personál oñekontratáva omba'apo hag̃ua ojepy'apýta. Umi governánte Zoangua itavy, Faraón oreko konsehéro iñarandúva, péro umi ivalevéva jepe ome'ẽ konsého ndovaléiva mba'everã. Mba'éicha la oñanima he'i hikuái Faraónpe, Che che arandu hína. Che hentekuéra yma guare iñarandu va'ekue. Che ningo umi rréi yma guare familiare hína. Faraón, moõiko oĩ umi kuimba'e iñarandúva? Ha'ekuéra te'i ndéve umi mba'e Jehová odesidímava ojapo Egíptore. Oimérõ oikuaa hikuái mba'épa ojapóta umi Ejército yvagapegua ruvicha. Excelente, hermano Antonio, iporãiterei la nde lectura. Igustoiterei ñahendu porque relee con entusiasmo, relee syryrýpe avei. Ha reñembo'y lája, ha remoĩ lája la nde nde dispositivo tuichaiterei nepytyvõ oikoitépe. Ha pe lección otokáva ndéve he'i elee ha eñe'ẽ kyre'ỹme. Algo ikatúva ñanepytyvõ siempre ñañe'ẽ hag̃ua kyre'ỹme, aparte de jajeprepara porã, pe segundo punto iñinteresante he'i epensa umi nerendúva. Entonces aleéta ko capítulo oñe'ẽva Egíptore. Mba'e que verbo oreko la hermanokuéra? Entonces ñapensa cada únore ha jatopa algún versículo opokóta hesekuéra, entonces ikatu upéva ja ñamoĩve chupe más entusiasmo. Gracias mante hermano Antonio nde, nde parte porãitere. Entonces ko'ág̃a guive jahasáta pe parte ñambo'e porãve hag̃ua. Ñahendumíta, jahechamíta mokõi demostración. Pe primero ñañepyrũ hag̃ua ñañemongeta, japredika ogaha rupi, ojapóta ñandéve hermana Amelia ha omoirũta chupe hermana Pablina. Ñahendumína chupekuéra. Buenas, mba'éichapa vecina, mba'etekópa reime? Ha iporã más o menos porã porque che ména hasy ha ndaikatuvéi pe esperanza orekuaa ore ha ikatu ambyasyeterei che ména. Añete mba'éiko ere ma'ẽna ambyasyetéiko nendive ndaigústoi péicha la oĩrõ la ñane hénte hasy. Ha ndéiko reikuaa ña Pablina ke oĩha peteĩ promesa iporãitereía Ñandejára párteguio, jajuhúva iñe'ẽ la Bíbliape. Ikatúiko alee ndéve. Sí, ikatu elee. Gracias. He'i ko'ápe, por ejemplo, libro de Isaíaspe, jajuhu peteĩ promesa iporãitereíva. Libro de Isaías capítulo 33 ha versículo 24-pe, he'i péicha, Ha ni peteĩ oikóva ko yvy ape ári nde'imo'ãvéima che rasy hína. Mba'épa ere chupe? Rehechakuaápa mba'éichapa la Ñandejára promesa mba'e he'i pépe? Que ninguna persona ndorekovemo'ãvéima, ndahasymo'ãvéima hína. Entonces péa enterovetéape ñanderupytýta. Ajépa iporãite la Ñandejára promesa. Sí, iporãite la lea che ko'ág̃a ha che gusta la pe lea che. Porque he'i pépe ni peteĩ oĩva ko yvy ape ári. Por lo tanto, salud perfecta ofrece ñandéve Ñandejára en el futuro cercano. Ha péa iporãiterei, entonces ikatu jajerovia la Ñandejára promesa-re. Mba'épa ere ág̃a ótrope aju jeýrõ ñañemongetave ha ahejase ningo nde kóa ko información ikatu hag̃uáicha rele rejehesarekomi hese, relee ha redisfruta hag̃ua ha como ñaime ag̃uiete ojohegui, che aju jeýta apromete ndéve. Oĩ porãpa? Sí, eju jeýta ha aleemíta ha roha'arõ jeýta. Dale, oĩetéma. Muchísimas gracias, mante hermana Amelia, hermana Paulina avei. Upéi ág̃a jaikuaamíta la hermana Paulina Amelia. Oikoite iporãiterei la pende, pende asignación. Pe lección otokáva nde hermana eh, Amelia ha'e hína pe eh, pe oporohayhúva lección 2.3 he'ihápe ñañatende umi detalle-re. Entonces a veces, en este caso ha'e he'i voínte la iména hasyha. Pero a veces nde'íri la persona. Pero iñinteresante ko'ápe he'i ikatu hováre ojekuaa. Orekoha algún problema. O incluso oñe'ẽse térã noñe'ẽseiha. Entonces upéva ikatu oindika ñandéve mba'épa ikatu jajapo. Así que iporãiterei ko punto. Muchísimas gracias, mante, iporãiterei la pende parte. Ko'ág̃a pe siguiente, jajapo revisita, japredika ha rupi avei ojapo ñande hermana Sonia ha hermana Elizabeth. Ñahendumína chupekuéra. Mba'etekópa la familia hína Eli? Ha tranquilopa jaha hese. Avy'aitépa la peime porã ha apromete kuri ndéve aju jeytaha. Sí, chemandu'a. Ha este día jahecháta hína mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñandepu'aka hag̃ua umi ñane problemakuérare. Mba'épa nde epensa pévare? Ha chérõ g̃uarãngo la familia. Ajépa, ha siérto péva, ha'ekuéra ikatu ñandeajuda heta fórma. Péro Ñandejára ome'ẽ avei ñandéve ótro ajúda. Ha péva ndajahechami la Bíbliape. Oĩ hína ko'ápe Jeremías 29, 11-pe. He'i upépe, Jehová he'i, Che aikuaa porã mba'épa ajapóta penderehehápe, ame'ẽta peẽme py'aguapy ha ndaguerumo'ãi pende ári mba'eve ivaíva. Péicha perekóta esperánsa ha penera'arõta heta mba'e porã. Entónse Eli, según ko téxto, oĩpa álgo ikatúva ñanepytyvõ jahasa jave algún provlémare? Ha pe py'aguapy. Upeichaite, ñane provléma jave iporã ñandepy'aguapy. Ha amáske ivai iporã ag̃ui. Péva oje'e jepi ehendúmavapa? Sí. Ha mba'épa he'ise upéva? Ha omehorataha la situasión. Siérto. Ha opakuévo pe versíkulo, mba'épa opromete Ñandejára? Ha Ñandejára ko'ẽrõite heta, heta, ñanera'arõha heta mba'e porã. Sí, ha avei la Biblia ome'ẽ hína ñandéve konsého ñandegiáva tape porãre. Mba'éichapa? Bueno, ko folléto ahechauka va'ekue ndéve la ves pasáda, ko leksión únope, por ehémplo, oĩ hetaiterei konsého bíblico ideprovécho. Legal. Sí, ha he'i mba'éichapa la Biblia ikatu ñanepytyvõ, mba'éichapa okontesta ñandéve umi jaikuaaséva, mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ javy'a hag̃ua ko'ág̃ama voi, ha entéro umíva orresponde hína ko leksión únope. Iporãite piko, qué calidad. Sí, ha isensilloiterei ko folléto Eli, ha hasta oguereko vidéo ha ilustraciones. Ha mba'épa ere chupe, negustánepa ahasáramo péicha sapy'aite ha jalee'imi oñondive? Héẽ, ha oikoite va'erã ko Sonia, péro che sincera porãta nendive, ko'ag̃aite ko che ndaikatumo'ãi ijetu'u chéve hína. Ah, mba'e nantende ha ndaipóri ningo problema. Ani ejepy'apy, ág̃ante ikatu va'erã. Ha mba'épa ere chupe eme'ẽramo chéve ne número, upéicharamo jaskrivimimi hag̃ua ojupe ha ág̃a redesidíramo álgo, ikatu che avisa. Mba'épa ere chupe? Sí, ame'ẽta nde iporã. Eanota. Excelente, hermana Sonia, avei Eli, iporãiterei la pende parte. Oikoite la rejapo lája avei Sonia, porque resegi pe sugerencia oĩva pe lección 8.4-pe, ani ekompara chupe ótrore. Porque ñane paciencia hag̃ua iñimportanteterei nañakomparái, porque ikatu jatopa peteĩ o jareko peteĩ estudiante ndai ndai ndaidifícil chupe oacepta hag̃ua umi enseñanza térã ostudia hag̃ua. Péro pe jaikuaa ótrope ke no ajépa, ke jaikove'arã hese. Péro ñakomparáramo chupe, upéva nañanepytyvõmo'ãi ñane paciencia hag̃ua. Péro nañakomparáiramo, jahejáramo ke káda persóna sea únika, entonces ifásiletereíta hína ñane paciencia hag̃ua. Iporãiterei la ajapo la jajerure avei la número ikatu hag̃uáicha pesegi pe mensajea. Excelente. Ko'ág̃a entonces jahasáta pe última parte ko ñambo'e porãve hag̃uápe, ñahendomíta peteĩ discurso ojetituláva Ñandejára oipota ñañembo'e chupe. Entonces hermano Eladio ojapotende ko discurso. Mávapepa nde reñembo'e? Ñamoĩmína peteĩ ejemplo pe válvula de escape oguerekóva pe olla a presión. Ha'e la ifunción básica ha'e de que odespedi umi vapor ha'e noaguantavéiva hyepýpe. Ñande avei ñande kásope ikatu ñapensa pe ñembo'e ha'eha hína peteĩ válvula de escape. Ñande upépe ikatu jadeskargapaite, ñambe'upaite umi mba'e ñandepyapýva pe ñembo'e rupive. Jahechamína mba'érepa iñimportánte ha mba'éichapa ikatu ñañembo'e Jehovápe. Roinvita jaleemi chendie por favór Salmos 62, 8. Salmo 62, 8. Upépe he'i, Peẽ ningo ipuévlo, upévare pejerovia va'erã hese tódo el tiémpo, pembe'upaite chupe umi mba'e oĩva pende py'apýpe. Pórke Ñandejára hína peteĩ lugár isegúro porãva ñandéve g̃uarã. Jahechaháicha ko téxtope, Jehová he'i ñandéve Jehová mba'érepa iñimportánte jajerovia hese, pórke ha'e jajerovia hese pórke ñande hína ipuévlo. Ajépa jaguereko peteĩ priviléhio tuicha de ikatúvo ñande ñaĩ iñorganisasiónpe. Ha avei he'i ñandéve mba'éichapa ñañembo'e va'erã chupe. He'i de ke ikatuha ñambe'upaite chupe entéro mba'e ñandepy'apýva. Hasta inclusive he'i ñandéve de ke ha'e mismo oasegura ñandéve ha'e hína ha'eha pe lugar iseguro porãva ñandéve g̃uarã. Ha será que ñañembo'e jave Jehovápe ohendu hína la ñane ñembo'e? Jahechami jeýna chendie la respuesta en la Biblia, el mismo libro ko'ág̃a pe capítulo 65, 2. Salmos 65, 2. Ñandejára, nde ningo rehendu umi hénte ñembo'e, ne rendápe oúta opaichagua persóna. Nuevamente jahechaháicha jey ko téxtope, Jehová ohendupaite la ñane ñembo'e. Hasta inclusive ñande ñañembo'érõ chupe ñande pyapýpe jepe, ya sea en voz alta o ñande pyapýpe, ha'e siempre ñanerendu. Ha avei ñanentende no, no, no importa la idioma-pe ni el lugar, ha'e siempre oĩ dispuesto ñanerendu hag̃uáicha. Ha jahechami jeýna mba'érepa iñimportánte jajapo ko'ã mba'e. Poroinvita jaleemi jey chendie Primera de Pedro 5, 7. Primera de Pedro 5, 7 pe he'i, Ha pemoĩ ipópe entéro mba'e pendepy'apýva, pórke ha'e ojepy'apy penderehe. Ko téxtope avei ohechauka ñandéve mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu ha siémpre oĩha aténto ñanderehe. Entónse jahechaháicha che ermanokuéra ko pártepe, siémprekena jaipuru pe ñembo'e kómo úna válvula de eskápe. Jaguereko, ko pártepe jaguereko tres factores muy importante ikatúva oasegura ñande Jehová ohendutaha la ñane ñembo'e. Pe primero ha'e, ha'e de que ñande jaguereko peteĩ privilegio tuichaitereíva de, de que ñande ha'eha hína ipueblo ha ikatuha ñambe'upaite chupe entéro mba'e ñandepy'apýva. Ha la segundo factor ha'e de que jaguereko avei el privilegio ha'e ohendutaha entéro mba'e ja'éva chupe pe ñembo'e rupive, taha'e en voz alta térãpa ñandepy'apýpe jepe. Ha pe último factor jahecha ha'e de que ha'e ojepy'apyha ñanderehe. Upévare che hermanokuéra, aníkena jadudáti, ñañeha'ãkena, ñañembo'ékena siempre Jehovápe. Pe ñembo'e rupive ñande ikatu jadeskarga umi mba'e ñandepy'apýva ha jaguereko la seguridad plena ha'e ñanepytyvõtaha. Excelente, Eladio. Mavete nde'imo'ãi que es mi primer discurso. Me gusta iterei, porãiterei la ajapo lája. Che gusta porque reipuru una buena introducción, reexplica porã todo el discurso ha reipuru una buena conclusión. Y el, la lección otocáva ndéve avei, remoĩ porãiterei en práctica. Eipuru umi ejemplo iconocídova reporombo'e hag̃ua. Ha ikatu reñe'ẽkuri válvula de escape de un motor, pero casi nadie nantendémo'ãi. Pero olla presión seguro que en cada óga oĩ. Oikoite la repuru lája, por ejemplo. Gracias mante Eladio. Igustoiterei. Avei el repaso rejapo haguére al final. Iporãitereipa. Entonces ko'ápe peve la parte ña, ña, ñambo'e porãve hag̃ua. Gracias mante enterovetéape. Pejapo porãiterei enterovetéa la pende asignación. Ko'ág̃a jahasamíta pe última parte la ñane reunión-pe, jaiko cristiano teéicha. Péro upearã ikatúpa peñembo'ymi? Ajapurahéita pe número 148 ojetituláva Jehová ñandeprotehe ha ñandesalva. Asignación número 7. Ha'e ningo peteĩ ita guasu, peteĩ lugar iseguro porãva ndéve g̃uarã. Péva pe parte opyta hermano Lucho Talavera cargo. Oiko jave peteĩ tormenta, mba'eichagua lugárpa eheka ejeprotehe hag̃ua? Ehekápa oime'ãichagua lugár nde? Ajépa nahániri. Eheka peteĩ lugár eikuaa ke orresistítaha, imbaretéva. Bueno, Jehová ningo ñandéve g̃uarã peteĩ lugár segúro. Mba'érepa ja'e upéva? Ikatu pekomenta ermanokuéra, mba'érepa ñandéve g̃uarã Jehová peteĩ lugár isegúro? Jareko vários téxto avei ko'ápe. Hermana Felicia. Jahechakuaa que Jehová oñekompara voi pe ita guasúre. Ha entonces upévare ja'ekuaa que Jehová ha'eha peteĩ lugar iseguro porã ha siempre oĩ orrescata hag̃uáicha oprotehe hag̃ua la ojeroviápe hese. Upeichaite, exactamente. Muchas gracias, hermana Felicia. Hermana Pastor. Me gusta avei la primera de Corintios 10, 13 pe he'iha que Ñandejára ñandeayuda avei jahasa jave umi situación jetu'úva ha upéva pe situación vaígui siempre ha'e ñaneguenohẽ upévare ha'e ñande g̃uarã peteĩ ita guasu. Exactamente, ajépa iporãite pe comparación omoĩ. Hermano Gustavo. El libro de Salmos 144, pe 1 ha 2 pe, ohechauka mba'éichapa Jehová he'i peteĩ lugar iseguro porãva. Hasta he'i ha'e que ha'eha peteĩ escudo-cha ñandeprotege hag̃ua. Entonces, ohechauka mba'éichapa peteĩ lugar seguro porã ñandéve g̃uarã. Upeichaite avei. Muchas gracias, hermano Gustavo. Iporãiterei la pene comentario, hermano. Ha iporãiterei ajépa okompara peteĩ ita guasúre. Ikatu ñapensa, por ejemplo, pe cerro-re. Péva ni ñañemoĩrõ hetavéva nañamomyimo'ãi. Ono Jehová peichaite avei, ha'e oĩ ñande ykére ñanepytyvõ hag̃ua. Ha ymaite guive Jehová oipytyvõ isiervokuérape. Ymaite guive Jehová ha'eva'ekue peteĩ lugár isegúro porãva chupekuéra. Upévare jahechamíta hermanokuéra peteĩ vidéo ha upéi ikatúta japartisipa con nuestros comentarios. Pe vidéo héra Eaprendékena Jehová amigokuéragui, Ananías, Misael ha Azarías. Jahechamína. Atermina sapy'a. Hola! Pehechase che obra de arte? Tarán! Ha'ekuéra hína umi tres hebreo oĩva pe tatakua aku ryepýpe. Ndaha'éingo la iporãmbáva, péro aikuaa ndegustaitereitaha ko istória. Mba'éreiko ha'ekuéra, por ehémplo, oĩ peteĩ tatakua akúpe? Chemoirũna ha jahecha oñondive ko istória oikoite. Ananías, Misael ha Azaríaspe, imitãrusuetépe, ojegueraha chupekuéra Babilóniape, ha Daniel oĩ avei kuri. Umi hénte oikóva upépe ndaha'éi va'ekue Jehová amígo, ha upévare oipota ko'ã mitãrusu upéicha avei. Okambiami chuguikuéra héra umi babilonioicha, Sadrac, Mesac ha Abednego, ha ome'ẽse chupekuéra tembi'u Jehová ndoipotáiva ho'u. Péro ha'ekuéra ha Daniel iñe'ẽrendu Jehovápe, pórke ha'ekuéra Jehová amígo. Upéi, peteĩ díape, pe rréi de Babilonia ojerure enterovéa oadora hag̃ua peteĩ estátua. Ha la ndojapóia guive upéa, oñemombóta kuri peteĩ tatakua akúpe. Oútapa umi tres hebreo naiñe'ẽrendúi Jehovápe, pono ipochy pe rréi ha umi oĩva ijerére? Ni mba'evéicharõ. Ha'ekuéra oikuaa porã Jehovápente jaadora va'erãha. Ha'ekuéra oobedesemo'ãi kuri ánte, ha oikuaa ikatuha ojapo jey upéva. He'i hikuái, Ore Jára ikatu oresalva pe tatakuaakúgui. Péro ndaoresalváiramo jepe, ore ndoroadoramo'ãi nde dioskuérape ni pe estátua de óro rejapoka va'ekuépe. Jehová amigokuéra siémpre iñe'ẽrendu chupe. Péro, mba'éichaiko Jehová osalva chupekuéra? Oiméne reikuaasetereíma hína, aja? Eleemína pe istória kompletoite ha ndete etopa la rrespuésta. Eñeha'ãkena káda día eaprende álgo Jehová amigokuéragui. Mba'épa nde ere? Mba'éichapa Ananías, Misael ha Azarías ohechauka ha'eha Jehová amígo? Mba'éicha javépa ijetu'u jepi ndéve neñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe? Mba'éichapa nde avei ikatu neñe'ẽrendu Jehovápe ha'ekuéraicha? Jepa iporãite pe video. Jareko algunos porandu hermanokuéra. Ikatu pekomenta avei umíva Zoom-pe avei. Mba'éichapa Jehová orreskata iñamigokuérape? Oĩ avei pe texto ñe'ẽva mba'épa oiko hesekuérape. Mba'éicha Jehová orreskata chupekuéra? Hermana Gloria. José iporãite ko historia jepa. Y según Daniel 3, 24 al 28, he'i que pe rey Nabucodonosor ohechakuaa hague que Jehová ombou hague peteĩ ángel ikatu hag̃uáicha osalva ko'ã mitãrusúpe. Ajépa iporãite la iñehemplokuéra jasegíramo Jehová katuete ñanevendesíta ñanepytyvõta avei. Upeichaite. Iporãiterei, hermana Gloria. Muchas gracias. Pe ótro porandu he'i, Mba'éichapa Ananías, Misael ha Azarías ohechauka ha'eha Jehová amígo? Hermana Cintia. Odesidívo hikuái iñe'ẽrendu Jehovápe, jepe ikatúkuri omano hikuái ipy'aguasueterei. Upeichaite. Exactamente. Hermana Felicia. Ha jahechakuaa ha'ekuéra ke oreko hague eh, umi pe rey oofrese chupekuéra comida, incluso oadora hag̃ua umi ídolo, péro ha'ekuéra ndojapói jahechakuaa ke ha'ekuéra mba'éichapa ijerovia mbarete aja, porque oamenasa chupe entonces ha'ekuéra ikatu kuri oñerrendi, péro nahániri ha'ekuéra ijerovia mbarete rupi okonfia Jehováre, ke Jehová oresalváta. Ha no importa romanórõ jepe he'i, entonces mba'eichaitépa ijerovia mbarete. Ajépa, upeichaite. Hermana Pastor. Heta mba'e oamenasa opa mba'e ojapo héra jepe okambia chuguikuéra. Péro la ilealtad Jehováre nokambiái chuguikuéra, upéva odemostra ha'ekuéra mba'eichaitépa pe ojegueraha chupekuéra ha ni romanóramo ore ndoroadoramo'ãi la pende Dióspe he'i. Entonces ohechauka lealtad ha ser amigo de Jehová. Ajépa, porãiterei. Péicha pe imágenpe firme oñembo'y hikuái ajépa. Ndaha'éi la odudáva hikuái. Peichaite. Mba'éicha javépa ijetu'u jepi ndéve o ikatu ijetu'u ñaneñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe? Hermana Gloria. Ha principalmente oĩ jave oñemoĩva ñanderehe ajépa. Como por ejemplo ikatu ñane hentekuéra o alguien por ejemplo ikatu el profesor-kuéra umi mitãrusúpe ha umícha o oĩ jave ñande rekove en juego, péicha jave ijetu'ueterei. Péro upévare Jehová jey ñe'ẽ la Biblia-pe ko'ã ejemplo ikatúva ñande ñanepytyvõ avei ha'ekuéra ipy'aguasu haguéicha. Upeichaite, exactamente. Muchas gracias, hermana. Hermana Cirila. A mí me gusta la actitud de estos jóvenes. Esto me enseña a mí, siendo yo muy joven, que pudieron hacer frente a la situación difícil. Y entonces yo aprendo de ellos también que aunque pase yo situaciones difíciles, siempre y cuando confío en Jehová, también puedo vencer como ellos. Exactamente. Iporãiterei, hermana Cirila. Ha mba'éichapa nde avei ikatu neñe'ẽrendu Jehovápe? Mba'épa ikatu ñanepytyvõ? Hermano Ángel. Upéveko ha'ekuéra ohechakákuri la orrespetaha ichupekuéra porque hasta cierto punto, por ejemplo, oñembo'y henondekuéra, ndojapói la ha'ekuéra ojeruréva chupe ha'e ñande upéicharã la de acuerdo la, por ejemplo, mburuvicha renondépe mba'e ñaimérõ con mucho respeto ñadefende la ñande fidelidad Jehová-nte jarekóva. Upeichaite. Ajépa, qué buen ejemplo oheja ñandéve. Ñande ñaneñe'ẽrendúrõ Jehovápe, ha'e avei peteĩ lugar isegúro chéta ñandéve g̃uarã ikatuhápe ñañemo'ã. Gracias hermano-kuéra la pene buena preparación. Excelente, hermano Lucho, muchísimas gracias, ndéve avei. Así que de los ejemplos bíblicos, umi Jehová amigogui hetaiterei mba'e ñaaprende ajépa. Ha justamente upévare ñañe'ẽmiéta. Pe asignación número 8, eñemotiémpokena káda día eaprende hag̃ua Jehová amigokuéragui. Japytáta hermano Oscar López Cargo. Pe amistad. Ñe'ẽvéta pe amigo-re. En realidad enterove ñande ñaiméva ko'ápe ko jareko peteĩ amigo. Peteĩ amigo jajepokuaaiteiha voi ajépa ha ñañe'ẽse, jahasase tiempo ha avei japresumise voi ñane amigo ja ja'ese pe persona péva ha'e che amigoite. Mitãrusukuéra oikéva escuela térã colegio-pe oreko iñamigo ajépa. Ko'ág̃a ndaipóri aja ko clase umíva aja vacación aja seguramente ohechanga'u iñamigokuérape avei ja. Ha Jehová avei upeichaite, Jehová oreko avei la iñamigo. Ha jaaprendevemíta umi Jehová amigokuéragui. Pe video hérava Eaprendékena Jehová amigokuéragui ningo ojejapo realmente umi mitãnguéra oñepyrũvape hína oleekuaa. Ha oñembo'e chupekuéra ajépa mba'éichapa va'ekue umi persóna ohayhúva Jehovápe. Ha káda video aja omokyre'ỹ hína umi mitãvape ikatu hag̃uáicha oñemotiémpo káda día ikatu hag̃uáicha oaprendeve Jehová amigokuéragui. Ha en realidad ndaha'éi solamente umi mitãnguérape g̃uarã. Ko'ã video, serie de video osẽva ñande sitio de internet-pe ajépa ideprovécho enterovetévape g̃uarã. Ha jareko alguno oporandu ikatu enterovea japarticipa ko parte-pe. Pe primer porandu he'i mba'éichapa eñemotiempo káda día eikuaave hag̃ua Jehovápe ha iñamigokuérape. Ikatu japarticipa avei oĩ oĩva Zoom-pe, por favor ikatu ohupi la imanito digital ha ikatu hag̃uáicha oparticipa avei. Hermano Jesús Correa, por favor. Yo, por ejemplo, añe'ã lee la Biblia cada día. Ah, principalmente algunos personajes de la Biblia otoka jave hína, mbegueve alee ikatu hag̃uáicha aikuaa porãve chupe ha de, a través de ha'e aikuaa porãve hag̃ua avei Jehovápe. Ajépa, excelente hermano. Porãiterei péva. Hermana Felicia, por favor. Ha iporã ñande como mamá, como papá ñañemotiempo ñande voi ikatu hag̃uáicha jalee pe ñande Biblia ha upéicha avei pe ñane familiakuérape ikatu ñaipytyvõ hína. Porque upéicha mante avei ha'ekuéra osegíta pe ejemplo porã jajapáva ñande voi. Excelente. Porãiterei ne comentario, hermana. Ha jahechamaháicha umi tres hebreo ha'éva Jehová amigoite mba'éichapa oñemantene chupe fiel aja. Ha avei oĩve hína hetaiteve Jehová amigo, hetaiteve oĩ hína pe justamente péva pe serie de video-pe. Aproximadamente siete ma oĩ hína oñemenciona péva. Ha pe siguiente porandu he'i, Mba'e personaje bíblico-guipa reaprendeseve o reaprendese hetave mba'e ha mba'érepa? Ñanomína pe hermano Lucio. Che aprendeseve Abel-gui. Porque che mba'érepa porque che mandu'ánte la isituación icircunstancia ha'eñoite isy ha itúva nda ofallapa Jehovándi pero ha'e siempre opyta registrado en la Biblia que ha'e ifiel ha Jehovápe. Muchísimas gracias, hermano Lucio. Iporãiterei. Hermana Pastora, por favor. Siempre voínte jaleéva la los tres hebreos aje. Péro ko'ág̃a che ahecha mba'eichaitépa ha'ekuéra ileál. Ha aikuaaseve la ividakuéra pórke imitã hikuái. Ha no solamente oiméne pe imitã ha'ekuéra oiméne mba'éichapa pe hogapýpe, isy, itúa umía, ha iñamigokuéra, pórke ha'ekuéra ko oñoamígo hikuái. Ha mba'eichaitépa hikuái la oreko pe lealta imitã guie. Ha upéva la chegustaba hesekuéra ha aprendeseve chuguikuéra hína upéva. Ha upéva añemoĩ como meta hína. Excelente, hermana Pastora. Iporãiterei. Ya nomina hermano Salinas, por favor. Ha igusto la relee hína pe historia, alguna persona, por ejemplo, che apensave la Virgen María-re, por ejemplo, allá. Aleepa rire añepyrũ añeimagina mba'éichapa la mba'eichagua persónapa ha'e raka'e ha mba'eichaitépa la odesidi pórke he'i ha'épe a pesar de que ikuñataĩ ndaha'éiti la ave oapojáta chupe hína mba'éicha ha'e la Jehováre okonfia ha'e que se haga la voluntad de Dios he'i ha'e ojei hag̃uáicha umi ánhel umi aja. Ha che umi apensa pe la a pesar de que ha'e imitã ikuñataĩ pe responsabilidad mba'eichaitépa ojagarra Jehovágui. Qué confianza-pa oreko hese ha'e aja. Muchísimas gracias. Iporã porãitei la pene contará, seguramente hetaiteve jareko, pero la ñande hora ja og̃uahẽ jeýma. Muchas gracias pe enterovete la pene participación. Ndéve muchísimas gracias, hermano Oscar. La última parte, en la reunión pegua ha'e estudio bíblico de congregación. Entonces, hermano Francisco opyta ojapo hag̃ua ñandéve ko parte. Entonces, peñeñandu libre, cómodo ikatu hag̃uáicha jajapo oñondive ko estudio kóva. Jahecháta pe lección 50 ha upéi mba'épa ñaaprendéta pe siguiente módulo-pe ha upéi avei pe lección 51. Pe primera lección, Jehová odefende Jehosafátpe ikontrariokuéragui. Entonces, capaz la ñapensa ñahendúvo umi relato mba'épa ñanembo'e Jehovágui ko relato kóva, mba'e lección práctica-pa ikatu ñande jaaprende ko relátogui ha álgo ikatúva jaaplika ñande rekovépe. Entonces, peñeñandu libre pekomenta hag̃ua avei. Entonces, ñajeruréta hermano Eladio Ortiz-pe olee hag̃ua ñandéve los párrafos jahendumína lección 50, por favor. Jehosafat ha'e va'ekue rréi de Judá, ha'e ohundipaite va'ekue umi ta'anga ojeadoráva upe paíspe, ha avei umi altár ojejapo va'ekue Baálpe g̃uarã. Ha'e oipota va'ekue umi hénte oikuaa Jehová leikuéra. Upévare omondo umi prínsipe ha umi levítape ombo'e hag̃ua Jehová léi umi hénte oikóva Judá tuichakuére. Umi país oĩva Judá jerére okyhyje va'ekue oataka hag̃ua Judá pórke oikuaa porã hikuái Jehová oipytyvõha ipuévlope. Upévare ogueraha voi hikuái rregálo rréi Jehosafátpe. Péro umi moabita ha ammonita ha ótro siuda oĩva Seírpe oho oataka hag̃ua Judá. Jehosafat oikuaa porã oikotevẽtaha Jehová oipytyvõ chupe. Upévare ombyaty Jerusalénpe entéro kuimba'e, kuña ha mitãme ha oñembo'e henondepekuéra Jehovápe ha he'i, Jehová, nde orepytyvõramo añoite ningo roganáta ko gérra. Eremína oréve pór favór, mba'épa rojapo va'erã. Jehová ohendu Jehosafat ñembo'e ha he'i chupe, Ani pekyhyje, che poipytyvõta. Pehónte káda uno peñemoĩ pende lugárpe peñorairõ hag̃ua. Pepytaiténte upépe ha pehecháta mba'éichapa che posalva. Mba'éichapa osalváta chupekuéra Jehová? Al día siguiente, Jehosafat oiporavo umi kuimba'e opurahéivape ha he'i chupekuéra oho hag̃ua pe ehérsito renonderã. Ha'ekuéra osẽ Jerusaléngui ha oho pe lugár oñorairõtahápe hikuái, opytáva peteĩ lugár héravape Tecoa. Umi kuimba'e vy'ápe opurahéi hatã Jehovápe g̃uarã, ha upe aja Jehová oñorairõ ipuévlo rehehápe. Ha'e okonfundipa umi ammonita ha moabítape, ha oñepyrũ ha'ekuéra voi oñorairõ oñondive ha ojojukapaite hikuái. Péro Jehová oprotehe Judápe, umi soldádope ha umi saserdótepe. Entéro umi país oĩva Judá jerére ohendu la Jehová ojapo va'ekue ha ohechakuaa hikuái ha'e osegiha odefende ipuévlope iñenemigokuéragui. Mba'éichapa Jehová odefende ipuévlope? Heta hendáicha. Ha ha'e noikotevẽi voi avavére ojapo hag̃ua upéva. Muchas gracias la lectura, hermano Eladio. La porandu he'i mba'e mba'épa mba'e mba'épa ojapo va'ekue rréi Jehosafat. Hermana Cintia. Ha ha'e ohundipaite va'ekue umi dios fálso ha avei umi altár ojejapóva Baálpe g̃uarã. Ha avei oipota va'ekue pe puévlo oikuaa sóvre Jehová, upévare omondo umi prínsipe ha umi levítape ombo'e hag̃ua chupekuéra. Upeichaite. Excelente. Hermana Amelia. También vemos que envió a los príncipes y a los levitas por toda Judá para enseñar las leyes de Jehová. Y cuando sus enemigos atacaron, no confió en su ejército, sino más bien oró a Jehová y le pidió su ayuda. Upeichaite. Pe siguiente porandu he'i, Mba'éichapa Jehová oprotehe va'ekue umi oikóvape Judápe? Hermana Felicia. Ha jahechakuaa pe Jehová mba'eichaitépa oasegura Jehosafátpe aja. Ani pekyhyje he'i chupe, che poipytyvõta. Ha incluso he'i chupe peho'áta peñemoĩ pende lugárpe peñorãirõ hag̃uáicha. Pepytapaite upépe ha pehecháta mba'éichapa che posalva. Jahechakuaa mba'éichapa Jehová oasegura chupekuéra ha ha'ekuéra avei iñe'ẽrendu rupi oiko pe Jehová he'i hagueichaite chupekuéra. Eso, upeichaite. Gracias mante. Hermana Egle. Osalva hag̃ua chupekuéra he'i okonfundi la iñenemigokuérape ha ojejukapa voi ha'ekuéra oñondive voi. Entonces upéicha al final ha'ekuéra omañánte ha Jehová la oñorairõva hesekuéra. Eso. Ha mba'e ojapo umi israelita? He'i chupe terehónte. Eh, hermana Cirila, creo que es. Sí. Sí, vemos que Josafat también escogió personas que saben cantar y le dice para que marcharan delante del ejército. Y ellos hicieron tal cual como le dijo, y el lugar incluso donde tenía que estar. Y bueno, ellos empezaron a cantar alabanza a Jehová. Y mientras tanto, Jehová lucha por su pueblo, confundiendo a todos los amonitas y los moabitas. Y entonces ellos se mataron todo entre sí. Y así vemos que Jehová protegió a todo su pueblo, incluido a los soldados y sacerdotes. Muchas gracias por tu comentario. Hermano José. Interesante la relato ajépa porque umi kuimba'e he'i umi soldado oñemoĩ la ipuésto, péro Jehosafat oiporavo umi kuimba'e he'i opuraheikuaáva. Pensamína nde ohóta ikovai hína, péro nde ko'ág̃a ohóta epurahéi, oñeme'ẽnte la órden. Se ve que umi kuimba'e ojeroviaiterei Jehováre. Porque ndaha'éi oiko opurahéiva kyhyjepópe pe, pe párrafo he'i umi kuimba'e he'i vy'ápe opurahéi ha hatã Jehovápe g̃uarã. Se ve que mba'eichaitépa ojerovia hikuái Jehováre, ni nodudái ni michĩmi ra'e Jehová oipytyvõtaha chupekuéra. Eso, oikoite. Eh, mba'épa jaaplikase ñande rekovépe ko relátogui ñanembo'éva? Hermano Ángel. Jahecha Jehová mba'éichapa la oayuda la ipuévlope heta hendáicha. Ha ha'e noikotevẽi voi avavére ojapo hag̃ua upéva. Upéva hína ñanembo'e ñande la káda día máva la ñane konfiánsa oñaumentave hag̃ua hese. Upeichaite. Ikatu ja'e voi ifásil ja'e la ñane konfiánsa oaumenta va'erã. Ha ikatu voi el día de mañana jaikuaa la ñande atakataha la hentekuéra ha he'i Jehová, bueno, pesẽ okápe ha pepytánte upépe. Ani pejapóti mba'eve. Upépe ja ikatúma ide ótro, ajépa? Entonces, pe jerovia oñekomentaháicha iñimportánte. Péro mba'e ohechauka ñandéve Jehovágui ko relato kóva? Oñekomenta'imíma kuri peteĩ comentario. Hermana Felicia. Jahechakuaa ke Jehová ha'eha peteĩ pe oporohayhúva. Jahechakuaa mba'eichaitépa ohayhu la ipuévlo, pórke o he'i chupekuéra mba'épa ojapóta, péro ñaneobediénteramo, jahechakuaa avei mba'éichapa ha'e ñandesalváta taha'e ha'e situasión ñaĩhágui. Eso. Upeichaite. Hermana Egle. Jahecha avei el poder Jehová orekóva, porque he'iháicha pe última parte, ha'e noikotevẽi avavére odefende hag̃ua la ipuévlore. Ha'e ha'eñónte ikatu ojapo tekotevẽva guive ñanedefende hag̃ua. Eso. Sí, gustoiterei kuri upéva aleérõ guare kuri. Gracias mante, hermana Egle. Hermana pastora. Avei mba'éichapa la ipueblo oactua avei, porque ha'ekuéra pe rey oikuaárõ guare la situación onohẽ entero persona, mitã, kakuaa ha oñembo'e henondepekuéra porque oconfia que Jehová añoite ikatuha oayuda chupekuéra. Ndaha'éi porque ha'e oreko peteĩ ejército grande oconfiántema ijehe mba'e, sino ha'e oconfia ha upéva ohecha entero persona oĩ upépe mba'eichaitépa ha'ekuéra oñemoĩ Jehová pópe. Ha upéicha avei che chegusta mba'éichapa la situación jetu'u jave ñamoĩ'arã Jehová pópe entéro mba'e ñande py'apýva. Upeichaite. Hermana Amelia. También vemos cómo Jehová defendió a Judá, hoy también nos va a cuidar a nosotros si confiamos en Él. Y nos anima también a mantener una fe firme, con confianza, orarle y obedecer las instrucciones que Él nos da. Eso. Upeichaite. Entonces, péicha jahecha mba'éichapa Jehová ojapo ha mba'épa tekotevẽ kuri avei ojapo umi israelita ikatu hag̃uáicha ojesalva. Ko'ág̃a jahechami pe siguiente parte-pe mba'épa ñaaprendéta, mba'épa jahecháta. Pe sección 9-pe. Oĩ algunos puntos pépe ikatúva pekomenta mba'épa la jahecháta o ñaaprendéta ko sección-pe. Hermana Mariela. Y una de las cosas jahecháta hína mba'éichapa la ñane mitãrõ jepe ikatu hína ñañe'ẽ Jehováre umi héntepe. Eso, gracias, mante, hermana Monse. Avei Jehová opromete ñandéve oĩtaha ñande ykére ñaneñe'ẽrendúramo chupe ñande py'aite guive. Eso. Ñaneñe'ẽrendúramo ñande py'aite guive chupe, hermana Karen. Avei Jonás ehémplo ñanembo'e jajapo va'erãha Jehová ojeruréva ñandéve ha ndovaleiha jaheka jajekeha nosẽiramo peteĩ mba'e ñande jaipotaháicha. Eso. Entonces, umi mbohapy punto jahecháta hína ko sección pukukuépe. Entonces, ñañepyrũma hína voi. Pe lección 51 jahecha Naamán ha pe mitãkuña'i oadoráva Jehovápe. Pe ehérsito sirio ogueraha va'ekue peteĩ mitãkuña'i israelítape Síriape. Mombyry hógagui ha iparientekuéragui. Pe kuimba'e omoakãva pe ehérsito sirio ha'e va'ekue Naamán. Pe mitãkuña'i opyta va'ekue Naamán rembireko sirvientarã. Ko mitãkuña'i oadora va'ekue Jehovápe, jepe umi hénte oĩva ijerére ndojapói upéva. Naamán oreko va'ekue peteĩ mba'asy ivaietereíva osẽmbáva ipirére ha hasyetereíva chupe. Pe mitãkuña'i israelita oipytyvõse chupe ha upévare he'i Naamán rembirekópe, Che aikuaa mávapa ikatu omonguera ne ménape. Israélpe oĩ peteĩ Jehová proféta hérava Eliseo. Ha'e ikatúta omonguera chupe. Naamán rembireko omombe'u iménape mba'épa he'i chupe pe mitãkuña'i. Naamán oĩ va'ekue dispuésto ojapóvo oimeraẽ mba'e okuera hag̃ua. Upévare oho Israélpe Eliseo rendápe. Naamán opensa kuri Eliseo osẽtaha orresivi chupe oikuaágui ha'eha peteĩ kuimba'e iñimportánteva. Péro Eliseo nosẽi hendápe. Ha'e omondónte peteĩ isirviéntepe orresivi hag̃ua Naamánpe ha he'i hag̃ua chupe, Tereho eñapymi siete vése pe rrío Jordánpe ha erekueráta. Naamánpe ndogustaiete upéva ha he'i, Che aimo'ã kuri ko proféta oñembo'éta Ijára Jehovápe ha ojapotaha peteĩ milágro chemonguera hag̃ua. Péro upéva rangue he'i he'i ha he'i chéve aha hag̃ua añapymi pe rrío oĩva Israélpe. Mbovy rrío iporãvéva piko ore roreko Síriape? Mba'ére piko nde'íri nde'írinte chéve aha hag̃ua upépe? Naamán ipochyeterei ha osẽ ohopa upégui. Upéi isirvientekuéra he'i chupe, Nde ningo reime kuri dispuésto rejapo oimeraẽ mba'e rekuera hag̃ua. Ndahasyiete ningo la ojeruréva ndéve rejapo hag̃ua. Etanteamína ejapo la he'íva ndéve. Naamán ojapo la isirvientekuéra he'i he'íva ha oho oñapymi siete vése pe rrío Jordánpe. Oñapymívo pe siete veseha, okueraite osẽvo, okueraitéma osẽvo. Ovy'aiterei la okuera haguére ha oho jey Eliseo rendápe, oagradese hag̃ua chupe. Ha'e he'i Eliséope, Ko'ág̃a ahechakuaáma Jehová ha'eha pe Dios verdadéro. Naamán oho jey hógape ha okueraitéma imba'asýgui. Mba'éichapa nde ere oñeñandúne hague pe mitãkuña'i israelita ohechávo chupe? Muchas gracias por la lectura, hermano Eladio. Entonces, la porandu ko lección-gui, Ndépa ere ifásil hague pe mitãkuña'i israelítape oñe'ẽ hag̃ua Naamán rembirekópe? Será que ifásil la isituasión, hermana Michael? No, nahániri, ndaha'éi fásilpa pe mitãkuña'ípe g̃uarã, pórke ha'e oiko ha'eño mombyry hógagui ha iparientekuérandi, ha avei ijerére ndoadorái Jehovápe. Eso, upeichaite. Hermano Lucio Ramón. Iñinteresante que umi asirio oadora heta clase de dios-pe ha upéva voi chupekuéra g̃uarã la iñimportánteva aja. Ikatu ha'ekuéra oñeofende kuri la he'ívape pe mitãkuña'i aja. Péro jahecha mba'eichaitépa ha oiméne nde ijetu'u, oiméne heta opensa ra'e mba'e. Oĩ va'ekue segúro ke Jehová. Ayuda chupe. Eso, upeichaite. Hermano José. Ha jahecha ipy'aguasueterei ko mitãkuña'i porque ha'e he'i ipatrónape, he'i ñamaña la relato de la Biblia-pe, ha upéi ha omombe'u la iménape. Péro pe relato-pe oñe'ẽ pe Segunda Reyes 5, 4-pe he'i mba'e ojapópa Naamán he'i, upémarõ ha'e oho omombe'u pe rey, oho pe rey rendápe omombe'u hag̃ua chupe mba'épa he'i pe mitãkuña'i israelita. Oho ojerure permiso irréipe Naamán oho hag̃ua la Israélpe. Epensamína ha'e ikatu ojejuka chupe haguére, péro ha'e ipy'aguasu ajépa oñe'ẽ hag̃ua Jehováre. Eso. Porque la distancia oho va'erã pe rey, pe Naamán, la rey, mombyry'i, 698 mete 700 kilómetros. Ha upe tiémpope mbovy tiémpo la ñandeguerahátava. Más o menos águi Concepciónpe, 5, 6 horas en auto. Pero kavajúre o carro, Entonces ipy'aguasu va'erã porque la ohóramo ha ndoikói mba'eve, la isituación ndaha'éi la ifasilpápe mitãkuña hermano Oscar. Ha'éngo ojerure pe rréipe permíso oho hag̃ua upépe. Pe rréi oprepara rregálo oguerahaka pe rréi Israelpeguápe. Entonces oho peteĩ rregálo re a pesar de eso el, se ofendió el rey de, que apoyaba a Jehová, ¿verdad? Entonces, él pensó que quería pelearse nomás los asirios con ellos. Pero Eliseo le dijo, no, envíame a mí, que él le va a curar. Eh, muchas gracias. Perfecto. Entonces, jahechami pe siguiente porandu. Ha ikatu ñakomentave hína. Mba'épa nde ere oipytyvõ hague chupe ipy'aguasu hag̃ua pe mitãkuña'ípe? Mba'épa la oipytyvõ chupe? Ja oñekomenta'imíma. Hermana Amelia. Che ha'e pe mborayhu orekóva Jehováre ha pe fe pe mitã orekóva, upéva okonfiaiterei Jehováre ojerovia tuicha, upévare oipytyvõsékuri. Entonces jahechakuaa mba'eichaitépa ha'e ivaliente ha pe buena relación ha'e orekóva con Jehová omomýi chupe ikatu hag̃uáicha ojapo péa, la omombe'u hag̃ua mávapa la omongueráta chupe. Ha por un lado pe avei ohechuka ñande mba'eichaitépa oreko pe mborayhu pe mitã ha avei la bondad hacia su prójimo. Eso, gracias, mante. Hermana Egle. Pe video jarekóva de Sofía ohechauka avei ke ikatu en ese momento ha'e oñembo'e Jehovápe, ojerure Jehovápe ipy'aguasu hag̃ua ha omombe'u hag̃ua, entonces upéva ikatu oipytyvõ chupe. Excelente, gracias. Iñemandu'a avei pe video'íre, oikoite. Hermano Antonio. Che chemopensa mba'épa la ikatu ombopy'aguasu pe mitãkuña'ípe. Bueno, ha'e imitãre ogueraha chupe hikuái, péro ánte de oho okakuaáne isy ha itúandi ra'e. Ha posiblemente isy ha itúa ijerovia mbarete ha ombo'e chupe ha pe itúa umi ehémplogui ha'e ndahesaráiri. Entonces upéva ikatu tuichaiterei ombopy'aguasu avei chupe oñe'ẽ hag̃ua Jehová rehehápe. Eso. Hermano Lucio Ramón. Avei he'i que la pe mba'asy oreko va'ekue Naamán he'i que hasyeterei chupe. Entonces, a pesar de que ha'e peteĩ enemigo ajépa, pero oiméne opyahureko chupe pe mitãkuña'i aja. Oikuaa que ha'e ndoikuaáirõ jepe que Eliseo-pa ojapóma ra'e peichagua milagro, pero ha'e he'i que ombyasy ohecha mba'éichapa osufri ha'e, hembireko, opa ikatu oiméne omomýi avei chupe kuri oñe'ẽ hag̃ua. Eso upeichaite. Mba'épa ñanembo'e Jehovágui? Porque ko tapicha oho va'ekue ha'épa peteĩ oservíva Jehovápe? Mba'e upéva ñanembo'e entonces? Hermana, hermano Ángel. Ndoservíri Jehová, pero pe mitãkuña'i hína la ha'e hína la envuelo allá, envuelta la ha'e omondo chupe ha Jehováre ojeroviágui. De manera que pe ndaha'e ndaha'éirõ jepe siervo de Jehová la oho hendápe, oreko pe jerovia pe mitãkuña'i he'iha chupe ha upévare la oho. De manera que tuicha mba'e la fe. Eso, upeichaite, hermano Jesús. Ah, Jehová avei ha'e peteĩ Dios imparcial. Jesús he'i kuri ke heta oĩ hague la Eliseo tiémpope umi israelita pa'ũme la leproso. Péro ningunope nomonguerái, ha omonguera peteĩ síriope, Naamán. Mba'ére? Pórke Naamán ojerovia, ojerovia Jehováre ajépa, ha iñumílde ave. Ha Jehová umíva umi kualidánte la oheka las persónare, no importa la mba'e paisguápe. Eso. Jerovia rupi oho casi 700 kilómetros. Ajépa? Aunque upéi he'i ojeplaya'imi, pero upéi ojapo jeýnte avei. Entonces ohechauka jey ojeroviaha. Hermana Cirila. Como dice Mateo 21, 16, hiciste que de la boca de los pequeñuelos y de los niños de pecho saliera alabanza. De allí que Jehová puede utilizar, como lo hizo con esta niña, para que se le conozca a Jehová. Por eso que los padres tenemos que inculcarle esos valores que puede ser tan útil para que ellos también puedan ser ejemplo de enseñanza para los adultos. Eso, muchas gracias por compartir el texto también, hermana. Excelente. Entonces, mba'e lección práctica-pa ikatu ñanohẽ ko relato-gui. Hermana Felicia. Ha jahechakuaa ke Jehová ha'e peteĩ Dios compasivo, ha'e oreko compasión avei pe Naamán aja, ohecha avei la isituación, ha oipuru pe mitãme ikatu hag̃uáicha avei oñe'ẽ chupe, ha upéicha avei hoy día jepa ñande jaguerekova'erã icompasión con la gente de la, del territorio, porque hetaiterei oĩ hína gente oikotevẽ asýva en sentido espiritual hasy hikuái hína, entonces ñañeha'ãmbaiteva'erã jareko pe paciencia avei Jehová oguerekóva ja jarevisita hag̃ua, ja jaayuda hag̃ua avei chupekuéra. Eso. Upeichaite, hermano Lucio. Che avaloraitei la humildad de Naamán, porque ohendu peteĩ mitãkuña'i he'i va'ekue, ere haguéicha nde oho pe rey rendápe. Ha upéi ápe ko 5:13 rehe upe isiervokuéra oñemboja hendápe ha he'i chupe. Ha pe 14 pe upémarõ ha oguejy, quiere decir que peteĩ persona ikatu oñeñemboja hese. Ha che chemopensa upéva mba'éicha mbokoche. Serápa tranquilamente aháta ha'e hermano Lucio-pe o papápe o algo así, o che ménape. Upéva che la aaprende nada más la persona humilde iñimportanteterei Jehovápe g̃uarã ha che upéva akopiase chupe. Eso, excelente. Gracias, mante el comentario de hermana Monse. Ha avei ke no importa la edad ñande jaguerekóva, ha igual ndaikatu ñande jaguereko peteĩ amistad Jehovándi. Ha ikatu hína ñane mitãiti, pero igual ñande ikatu jaguereko pe amistad Jehovándi. Porque ko mitãkuña ningo pe jerovia ha pe amistad oguerekóva Jehovándi, upéva omomýi kuri chupe ikatu hag̃uáicha oñe'ẽ hese. Entonces ikatu ñande jakopia ijejemplo ha jaguereko peteĩ amistad fuerte hendive avei. Oikoite. Hermana Pastora. Avei mba'éichapa ome'ẽ ejemplo porã ko mitã porque ome'ẽ ñandéve mba'éichapa ikatu ñañemboja pe mborayhu rupive hacia las personas, hacia las autoridades, porque ko persona kuéra una autoridad. Avei era un jefe de un ejército. Ha mba'eichaitépa ha'e ipy'aguasu ha okonfia Jehováre. Avei che akopiase che oĩramo upéicha persona de autoridad añembo'e Jehovápe ha ikatuha ñañemboja Jehová ojapopa después los pasos. Upeichaite. Mba'épa oiméne ojapo ra'e ja oñekomentáma, pero como lección práctica jaaplicávo la familia-pe. Mba'épa oiméne ojapo ra'e ko'ã tuakuéra ko mitãkuña'ígui. Hermano José. Sí, disculpa, ko recomendación de la aprendéva de Naamán-gui. Primero, ha ocuestiona'imíkuri la he'íva chupe Eliseo, siete veces río Jordán-pe. Ocuestiona, entonces mba'e la aprendéva? A veces ñande ñapensa que peteĩ instrucción ñacuestionase, no péicha oikovéta, no che hag̃ua péicha oikovéta. Por ejemplo, ko'ág̃a jareko desafío peteĩ trabajo ñane salón-pe. Ikatu ñande pensa, pero péicha oĩ porãvéta. Pero ndaha'éi upéicha, Jehová oikuaave ñandehegui. Entonces la aprendéva tekotevẽ che humilde ha asegi la instrucción oñeme'ẽva chéve. Péva Jehová oguerohoryve hína. Eso, upeichaite. Hermana Egle, último comentario, porque ya ñande hora. En el caso de los padres se ve que no importa chupekuéra la edad de su hija, ¿verdad? Sino que dedica tiempo ombo'e hag̃ua chupe Jehovágui, entonces upéva uperire oipytyvõ chupe aunque mombyry oĩ chuguikuéra. Eso upeichaite. Entonces, ñañe'ãkena jareko en cuenta ko'ã punto ja ñe'ẽva'ekue ikatu hag̃uáicha jaaplika ñande rekovépe avei ikatu hag̃uáicha jaservi porãve Jehovápe. Muchísimas gracias, hermano Francisco, ko parte kóvare avei. Ha enterovetévape pene comentario porãite. Entonces, péicha ñamohu'ãma jahávo ñande reunión ko este día g̃uarã. Mba'e mba'épa ñaaprende ra'e este día? Bueno, ñamañajeýramo la ñane programa-re, ha ja'ehaguéicha al principio a veces tekotevẽ ñande py'aguasu porque alguien ñandejopy hína o diferente la situación. Ñanemandu'áramo mba'épa Jehová ojapóta ko'ẽrõite ha mba'érepa la oĩ oñemoĩva ñanderehe upéva ñanepytyvõta ñandepy'aguasu hag̃ua. Y en el caso de los tres hebreos, ha'ekuéra ipy'aguasu oñenfrenta a un horno ardiente. Mba'érepa? Porque oreko peteĩ amistad íntima Jehovándi, ajépa? Ha'ekuéra ndodudái toiko la oikóva oñemoĩ hag̃ua Jehová ládope. Térã jahecha haguéicha ko'ág̃a pe mitãkuña'i avei ha'e ileál Jehovápe a pesar de que ndaha'éi la ifacilpáva ha ipy'aguasu avei. Ahora, oĩpa algo ko este día en la reunión nde remoĩséva en práctica ko semánape, ya sea en tu vida personal o en el ministerio? Ikatu rekomenta mbykymi. Algo ñaaprende va'ekue en la reunión. Ha eréva, kóva che amoĩta ko semána. Hermana Cirila. Me gustó cuando se dijo, ¿qué te gusta más de lo que lees en la Biblia? Y eso me gusta porque en mi caso, por ejemplo, quería comentar acerca de la reina Esther, la sencillez que tenía y luego el cargo que obtuvo a raíz de eso. Excelente, muchísimas gracias, hermana Cirila. Hermano Gustavo. Jahecha mba'éichapa oje'i pe ñembo'e mba'éichapa ikatu tuicha ñanepytyvõ avei. Avei jahecha pe los tres hebreos-gui mba'éichapa ijerovia mbarete ha pe mitãkuña'i avei mba'eichaitépa ijerovia mbarete avei. Entonces amoĩse como meta siempre ko semana-pe ajerovia mbareteve jey hag̃ua ko semana pasada-gui. Oikoitépa Gustavo, gracias mante, excelente. Mba'épa jahecháta la próxima semana, emañamína en el programa de la otra semana. ¿Alguna vez pa rejekorrehímava? A lo mejor hasta reperde un privilegio. Bueno, el ejemplo de Semná oikoitéta hína ndéve g̃uarã upéicharõ. O ndépa la reporokorrehíva? Ya sea nde ha'e peteĩ túa o peteĩ anciano. Bueno, Jehová okorrehi lája Semnápe ñaaprendéta chugui. Así que igustoitereíta otra semana la reunión. Pero ñaaprendevéta otras lecciones. Por ejemplo, pe lección 52-pe, Jehová oavríta ñandéve pe yvága ha jahecháta yvága con Eliseo y su ayudante. Así que jajepreparamína ñamaña hag̃ua el cielo abierto para la próxima semana. Ha ñaha'arõitereíma umi orekótava pe iñasignación estudiantil, por ejemplo, hermano Ángel ojapóta la lectura bíblica, pe asignación número 4 oñepyrũ hag̃ua ñañemongeta hermana Wilma ojapóta hermana Felicia-ndi, asignación número 5 ñañepyrũ hag̃ua ñañemongeta avei hermana Francisca, hermana Antonella-ndi, asignación número 6 jajapo revisita hermana Martina ha hermana Maiko, ha pe discurso katu ojapóta ñande hermano Fernando. Jaguerujýtama otra semana. Entonces, ya para la próxima semana. Antes de la canción, haré algunos anuncios, hermanos. Entonces, lo mombe'use peẽme que ko'ẽrõ oútama mokõi pareja del grupo de construcción. Nomba'apomo'ãiti la salones hína, pero oútama ojapo hikuái trabajo administrativo. Ha ndajaikuaáiti araka'e guiépa, pero probablemente otro fin de semana o dentro de 15 días ñañepyrũtama ñañerreuni Paraguarípe. Y es probable que sea miércoles en el mismo horario jarekóva y el domingo jajapóta a la mañana. Ne'ĩti ojedecidi la horario exacto. Mba'éichapa jahapáta? Bueno, cuerpo de anciano ojapo hína peteĩ arreglo ikatu hag̃uáicha ni peteĩ ani opytáti sin transporte. Ha orekótama, umi orekóva vehículo orekótama asignado mávapa oraháta jepe. Entonces, todos jareko hag̃ua transporte. Porque jaha hag̃ua ndaipóri problema, pe jaju hag̃ua ijetu'u hína. Porque para venir de ese lado ijetu'uve. Ah, si es posible, ñaime hag̃ua en la reunión presencial, aunque mombyry'i. Entonces, ikatúma ñañe'ẽ ñande adoración en familia-pe ko semana guive, mba'éichapa jajapóramo umi esfuerzo, Jehová obendeci siempre. Ñanemandu'ami, Elías mboy kilómetropa oviaja. Ikatu hag̃uáicha Jehová oipytyvõ chupe. Ha ñande 15 kilómetros nde jaháta, ndaha'éi la mombyryeterei. Entonces péva peteĩ sacrificio jajapóta hína, entonces Jehová obendecíta umi esfuerzo ñande jajapóva. Otro anuncio. Eh, ojejeruréta hína eh, japarticipa hag̃ua algunos departamentos específicos-pe para la construcción. Principalmente cocina la hetave voluntario ikotevẽta. Hermano Francisco oĩ encargado. Ha ikatu ñañe'ẽ hendie jajeofrece hag̃ua. Ha probablemente ko semana-pe voi ojejapótama peteĩ capacitación hína con los, los hermanos del grupo de construcción ojapótama peteĩ capacitación a los hermanos de cocina. Entonces reimesépa en esa capacitación? Entonces reimeséramo, aníkena ehóti ko este día reñe'ẽ mboyve Francisco. Entonces Francisco oreko peteĩ peichaitegua cuaderno anota hag̃ua la nde réra. Para la cocina, ya sería para la cocina. Y después otros departamentos oĩ avei hína, oĩtava asignaciones ha seguro que ñaipytyvõta ha javy'aitereíta. Hetaiterei javy'áta hína ko construcción aja, hermanos. Así que jadisfrutáta porque mbyky hína la dos meses. Igustove la seis, siete meses umi odurárõ, pero dos meses mbyky. Pero ya, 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 ya aprovecháta al máximo eh, cada día oĩ aja entero ñanendie umi hermano. Muy bien, entonces más detalle ya seguida ñambohasa más adelante. Ko'ág̃a ajerure peẽme ikatúpa peñembo'ymi ha japurahéita pe número 73 ojetituláva Orembopy'aguasúkena. Ha japuraheipávo ñañembo'éta opa hag̃ua la reunión. Jehová Padre Santo, roñembo'e ndéve ko momento-pe muy agradecido ikatu haguére rodisfruta ko reunión-gui, roaprende hetaiterei mba'e romoĩséva en práctica hína ore rekovépe Jehová. Ha rojerure asy ndéve orembopy'aguasumi hag̃ua ikatu hag̃uáicha roñenfrenta ko mundo-pe ha rotoma hag̃ua umi decisión ndéve nembovy'áva siempre. Por favor Jehová, esegimína ebendeci umi arreglo ojejapóva hína ko remodelación-pe g̃uarã, ikatu hag̃uáicha tanto umi hermano oútava hína pe grupo de construcción, osẽ porãmba chupekuéra umi iviajekuéra, umi mudanza, ikatu hag̃uáicha oĩ hikuái contento ko'ápe orendive Jehová oñemba'apo hag̃ua ko nde rógare, oñemoporãve hag̃ua. Avei orepytyvõmína káda únope, ikatu hag̃uáicha rojepy'amongeta mba'éichapa ikatu roapoja lealmente entéro umi arréglo. Ha péicha ikatu hag̃uáicha rombovy'a ne korasõ. Avei roipytyvõseterei hína opa ikatuháicha entéro, upévare rojerure ndéve avei reme'ẽmi hag̃ua oréve peteĩ korasõ sávio, oremoarandumína Jehová, por favor, rotoma hag̃ua umi buenas decisiones en cuanto a compromiso rojapóva avei ha ikatu hag̃uáicha romboyke umi tiempo iñimportantevéva ikatu hag̃uáicha roapoya ko proyecto, ya sea ko'ápe en la obra térã umi otro trabajo ojejapóvape otro hendápe como cocina, departamento de lavandería ha hetave otro trabajo ojejapótava hína. Oreayudamína Jehová rodesidi porã hag̃ua nde Espíritu Santo rupive, por favor. Ha rovy'aiterei ningo reguereko haguére en cuenta ore salón, ore ápe roñembyatyha, ikatu hag̃uáicha reipuru ne organización-pe orepytyvõ hag̃ua ko trabajo-pe. Gracias mante upévare Jehová. Ore ningo noromereséi, péro nde rehechauka oréve mba'eichaitépa ore rayhu. Rojerure nde oreperdonamína, por favor, ore pekádore. Ha roheja nde pópe ko pyharegua ore pytu'u nde Ra'y Jesucristo rérape. Amén.